Tere hommikut kõigile. Vaatan, et kell saab kohe 9.15. Alustame meie kohvihommikut. Minu nimi on Aare. Oleme siin Foraspace'is. Ja meie järgmised kolmapäeva, järgmised 2 kolmapäeva on need kolmapäevad, kus me siis veedame enda kohvihommiku koos Luminoriga. Ja täna on meil külas Gunnar Toomemets ja Gunnar räägib kliendisuhetest ja müügist. Samuti me selle webinariga lindistame ja seda saab pärast järgi vaadata meie YouTube'i kanalis. Nii, aga tere Gunnar! Tere Aare! Jah, kuulasin. Aitäh sulle kõigepealt selle võimaluse sulle ja Foraspace'ile, sest arvestades seda eriolukorda on hästi oluline, et me tuleksime kokku ja jagaksime informatsiooni, mis meie kõigi äride jaoks ja elude jaoks võib olla oluline ja selle juurde ma tulen pärast hiljem tagasi ka. Et kliendisuhted ja müük muutunud olukorras ma teen sissejuhatuse, mis minu hinnangul praegu on olulised teemad olnud ja loodan, et tuleb pärast ka küsimusi sellel teemal. Olen Gunnar Toomemets, finantssektoris kokku töötanud nüüdseks üle 20 aasta ja juhin Luminoris siis üle Baltikumi, Eesti, Läti, Leedu privaatpanganduse ja varahalduse äri. Ja meie üksus koosneb 3 olulisest sambast. See on privaatpanganduse äri, kus me hoiame siis kliendi jõukamaid ja olulisi kliente. Teiseks sambaks on meie pensioniäri ja kolmandaks on siis meie makroanalüüs, kus siis on see teadmine koos, kuidas on siis meie hinnangul majandusel minemas, mis on meid ees ootamas ja jagame seda informatsiooni selgelt ka meie klientidega. Nüüd, kui tulla tänasesse päeva, siis selge on see, et see meditsiiniline kriis on muutunud ja edaspidi ka muutumas majanduslikuks kriisiks. Ja mis veel iseloomustab kriisi tihtipeale on see, et see nähtavus ei ole hea. Et me ei tea tegelikult seda, mis juhtub siis 3 kuu või 9 kuu pärast. Meie majas just ka siis selle wealth management'i poole pealt oleme kokku pannud erinevaid stsenaariumeid, kuidas siis majandusel minna võiks ja kui kaua see kriis kestab. Sellest räägib mõnel järgmisel webinaril teile Tõnu Pall, meie makroanalüütik. Aga mis meie hetke nagu nägemus on see, et Eesti majandus sellel aastal ikkagi näeb sellist 10% kukkumist. Kõige suurem see kukkumine saabki just olema siis teises kvartalis, järgnevatel kvartalitel see taandub ja aastal 2021 me näeme, et juba siis ka see majandus kosub tagasi. Küll see on sektoriti nagu erinev, aga me näeme, et 2021 on juba taastumise aasta. Aga kui nüüd mõelda selle aasta 2020 peale, siis selge on see, et kriis on veel ees. Et nii mõnedki kliendid ja ettevõtted, kes on küsinud maksepuhkust, mille jaoks tegelikult pangad Eestis on teinud selle protsessi lihtsamaks seda saada. Ja ka need ettevõtted ja inimesed, kellel on mingid puhvrid, siis need saavad mingite kuude pärast otsa ja siis on tegelikult see kõige õigem lakmuspaber, et kuidas meie majandusele ja elanikel tegelikult läheb. Hea meel on selle üle, et riigid on hakanud otsast majandusi avama, et nii Eesti kui ka teised Euroopa riigid, kus olukord on võib-olla olnud ka veel hullem, taas avavad oma majandusi. Nüüd on hästi oluline on see, et kas see majandus ka ise avaneb ja käivitub nende kriisimeetmete õgvendamisele, et kas majandus tuleb ise nagu järgma. Ja tegelikult selles samas olukorras nähtavuse puudumine, muutunud olukord on täpselt samamoodi teie kliendid.
ja klientidel on täpselt samamoodi oluline, et tuleks seda informatsiooni juurde, mille põhjal siis teha oma siis kas elulisi otsuseid või äriga seonduvaid otsuseid. Ja kui mõelda 2009 kriisi peale, kus see nähtavus oli täpselt samamoodi väga väike, siis heideti tegelikult pankadele ette seda, et nad kadusid ära või nad ei olnud kliendile lähedal. Et seekord siis selgelt on näha, et pangad on võtnud fookuse selleks, et olla kliendile lähedal. Need kliendid, kes vajavad maksepuhkust, seda anda lihtsamas vormis, lihtsama protsessi alusel. Ja meie privaatpanganduse poole pealt siis täpselt samamoodi oleme võtnud proaktiivse vaate. Mida see siis kliendi suhtluses tähendab? See on tegelikult see, et klient ei pea otsima meid ja ei pea helistama meile, vaid meie helistame proaktiivselt oma klientidele. Kuna me oleme näinud finantsturgudel suuremat volatiilsust, klientidel võib olla täpselt samamoodi küsimusi, et mis saab edasi, kuidas me näeme, et Eesti majandus taastub või võiks taastuda, et seda informatsiooni kõike jagada. Nii et oleme võtnud siis selle suuna, et me küsime ise kliendi käest, kuidas sul läheb ja mis informatsiooni on kliendil juurde vaja, et oma otsuseid teha. Ja kõige selle juures on oluline, et me oleksime kättesaadavad. Kõigepealt see, et kui klient tahab meid kätte saada, kas ta teab, kuhu ta peab helistama ja kellele. Privaatpanganduse poole pealt see tähendab seda, et alati, kui ma küsin meie klientide käest, et kes sind hoiab, siis ta ei tohiks hetkegi mõelda, kes see on, vaid ta peaks oma privaatpankuri nime peast teadma, sest see inimene on talle helistanud, neil on kontakt, nad lahendavad olulisi teemasid, mitte et klient peaks siis meenutama, et kes tegelikult mind nagu hoiab ja see on ka kogu aeg olnud siis meie poole pealt see ärifilosoofia, et kliendid peavad meid mäletama ja meie peame pakkuma neile lahendusi. Ja nüüd selles kriisiolukorras on see veelgi rohkem meil laual. Siis panin endale mõned märksõnad veel selle teema juures, et lisaks loomulikult ka hoia enda kontaktid kättesaadavad, et sind oleks lihtne leida, kas see on siis üle veebi, kas sul on võimalik saata kliendile mingi täiendav e-kiri, kus kuigi tal on võib-olla su number kuskil varasemalt olnud, et siis tuletada ennast meelde ja hoida oma kontakte kliendile võimalikult nagu nähtav. Ja mis puudutab siis kõiki ärisid ja kõiki kliendisuhteid ongi see, et ma tulen tagasi selle info juurde, et info on täna väärtuslik. Et jagage oma klientidega seda informatsiooni, mis teil on ja mis teie klientide jaoks on oluline. Et nii nagu Aare täna teeb webinari vormis, kus on võimalik anda ühe korraga suuremale arvule klientidele informatsiooni, tehke eraldi kontakte, kirjutage eraldi e-kirju, kus on ka siis mingid korduma kippuvad küsimused ja nende vastused lahti kirjutatud. Ja siin ei ole see kuidagi, et te lähete ennast nagu kordama, et antud olukorras, kus emotsioone on rohkem, on täiesti okei mingeid ka elementaarseid asju tuletada meelde ja seda klientidega jagada, et see on nagu oluline. Sest nende otsuste pealt kliendid, selle informatsiooni pealt kliendid langetavad otsuseid, et mida siis ja millises järjekorras oma äris ette võtta. Ja webinari poole pealt täpselt samamoodi nagu Forward Space seda täna teeb, oleme teinud ka privaatpanganduse poole pealt. Ja miks see hea on see, et ühtepidi on võimalik näidata füüsiliselt ka inimese nägu või pilti siis ja samamoodi jagada ka siis seda materjali, mida võib-olla on saadetud e-kirja teel, aga et seda võimalik siis koos klientidega üle käia, selgitamaks, miks siis üks või teine aspekt on seal oluline. Ja hea meel on see, et nii Eestis, Lätis kui Leedus kliendid on seda võimalust kasutanud. Privaatpanganduse klientide keskmine vanus on natukene kõrgem. Ja meie esimene hirm on olnud see, et kas kliendid võtavad ka selle webinari lahenduse
üldse kasutusse, aga see hirm on olnud asjatu, et klientile on informatsioon oluline ja ka seesama Zoomi lahendus, mida me täna kasutame, on tegelikult klientide jaoks mugav ja nad on seda kasutanud. Ja veebikohtumiste poole pealt webinaridele lisaks siis samamoodi oluline, et mõelda läbi, mis on siis need tehnilised lahendused, mis peaksid paigas olema, et oleks võimalik siis nii häält kuulda, pilti jagada, kui ka siis pildi teel mingitele kohtadele materjalis tähelepanu juhtida. Teine suur muutus, mis meie jaoks oli, on see, et privaatpanganduse äri seisneb füüsilistel kohtumistel. Kui inimesed vaatavad üle oma varalist seisu, vaatavad üle oma investeeringuid, siis nad soovivad füüsiliselt saada kokku. Nad soovivad rääkida selle inimesega, kes siis kas juhib nende investeeringuid või aitab neid igapäevaselt, et tekiks ka see usaldus. Et ma tõepoolest saan aru, kes minu rahaliste vahenditega tegeleb ja me oleme kogu aeg selle järgi elanud. Ja nüüd peatselt siis 2 kuud oleme olnud täiesti teistsuguses maailmas. Ja me oleme pööranud ka enda fookuse ümber puhtalt siis veebikohtumistele ja üle telefoni tehtavatele kohtumistele. Ja ma ütleks seda, et see on läinud üllatavalt hästi. Kuni selleni välja, et kui me arvasime, et nii mõningaid keerukamaid teemasid ei saa või klientidel ei ole valmisolek neid teemasid üle telefoni arutada, siis antud olukorras ka kliendid on väga hästi mõistnud, et on vaja otsuseid langetada, on vaja teatuid muudatusi teha ja ollakse valmis seda siis ka üle veebi ja telefoni tegema. Me mõõdame neid kõiki kohtumisi, ka siis veebi just ja telefoni kohtumisi nädalaselt. Me monitoorime seda, kui palju meil neid kohtumisi toimub ja veelgi suurem siin tähtsus on selle juures, mis on nende tulemus. Et mis siis ka nendest veebi ja telefoni kohtumistest saab. Et me oleme nad jaotanud selles mõttes 2, et üks on see, kus me helistame kliendile, kuidas sul läheb ja see jääbki selliseks lühikeseks kohtumiseks, kus arutatakse võib-olla ainult hetkeseisu majanduses üldisemalt. Ja siis neid kohtumisi, kus võetakse selgelt ka kliendi mõned teemad lahti ja sõlmitakse kokkulepped, kuidas minnakse edasi, kas midagi muudetakse ja siis mis on siis nende kohtumiste tulemused. Ja tõepoolest on hea meel tõdeda, et ka nendel kohtumistel tulevad väga keerukad teemad lauda ja kliendid langetavad ka veebi ja telefoni kontaktide põhjal olulisi otsuseid. Kas see muudatus läheb kergelt? Ei, inimesed on erinevad, et ka meie enda tiimis on see, et osad inimesed võtsid need üle telefoni tehtavad kontaktid kohe ette, neil on sellist head energiat, motivatsiooni ja nad suudavad seda ka üllatuslikult läbi telefoni kliendini viia ja teemasid avada. Aga samas on inimesed, kelle jaoks esiteks muudatused on keerukamad omaks võtta ja võib-olla ka siis üle see telefoni suhtlemine on keerukam. Ja siin tulebki mängu juhi roll, et juht peab seda kõigepealt tunnetama, millistel inimestel on see keerukam ja läbi mõtlema, kuidas neid inimesi aidata ja toetada. Et mis me ka ettevõtte poole pealt oleme teinud, me oleme viinud läbi erinevaid webinare, kus siis koolitajad on rääkinud, kuidas üldse veebikohtumisi pidada, mis on seal oluline ja mis privaatpanganduse poole pealt siis selgelt veel, et kuidas siis anda lihtsalt ja hea ülevaatlikult informatsiooni, et oleme neid teemasid eraldi üle käinud. Ja täiendavalt sellele ütlen seda, et mitmed pangad täna maailmas juba analüüsivad ja arutavad seda, et kuidas kliendi suhtlus ja müük saakski tulevikus olema rohkem digitaalsem. Sest selge on see, et kui ka nüüd see eriolukord läbi saab, kui iganes kaua ta kestab, siis kõik need lahendused, mis seni on töötanud, ei tule tagasi. Et selgelt ettevõtted peavad ka muutma enda loogikat kliendi suhtluses müügis, et leida tee kliendini. Mitmeid aastad on räägitud märkamatust pangandusest
See tähendab põhimõtteliselt seda, et te saate teha oma pangandustoiminguid selliselt, et te tegelikult ei märkagi seda. On loodud digitaalsed lahendused, kus te teete siis oma makseid kas kella abil täna juba või telefoni abil ja täpselt samamoodi tulevikus võtate ka tooteid selliselt. Kas see on siis mingi krediidilahenduse võtmine, on see mingisuguste investeerimisotsuste tegemine, et te saate teha seda selliselt, et te ei pea käima kontoris kohal. Te ei pea tegema mingit pikka protsessi läbi, vaid see protsess on tehtud teie jaoks nii palju mugavaks, et teil on olemas kogu informatsioon ja seejärel, kui te olete saanud enda jaoks kindluse ja informatsiooni kätte, saate te teha distantsilt ka selle otsuse, et kas ma lähen seda toodet võtma või mitte. Ja täpselt samamoodi ka meie täna paneme just panust, et arendada oma digitaalseid lahendusi, et klientidel oleks võimalik võtta seda informatsiooni üle veebi ja enamgi veel, et oleme toonud turule uue investeerimisplatvormi nimega Luminor Investor, kus kliendil on võimalik tegelikult online'is kogu aeg ka vaadata, kuidas tema portfellil läheb. Täpselt samamoodi ilma privaatpankuri abita täna on tal võimalik kogu aeg vaadata seda ülevaadet, mis on toimunud muudatused ja kas seal on hetkel siis tegemist siis kasumi või kahjumiga, et klient saaks seda kogu aeg ise vaadata ja loomulikult käia üle ka vajadusel privaatpankuriga, kui on vaja mingeid uusi otsuseid langetada. Aga nüüd see jutt oli ikkagi üldiselt positiivsetes toonides selles, et me oleme enda töökorraldust muutnud ja nii kliendid on kaasa tulnud kui ka tiim on kaasa tulnud. Aga et kas on ka mingid väljakutsed selle kõige juures? Ma alustaks sellest, et meie esimene väljakutse ärina oli tegelikult see, et kas me suudame distantsilt kogu oma teenust üleval hoida ja kogu informatsiooni klientidele esitada. Ja kuna me hetkel oleme Luminoris ka muutuses organisatsiooni sees, kus me vahetame enda IT-süsteeme, siis anda nüüd kõikidele süsteemidele ka distantsilt juurdepääs oli selgelt väljakutse. Ehk siis see tähendab seda, et sa pead muutma oma protsesse, sa pead muutma oma süsteeme ja loomulikult ka selle kogu informatsiooni viima oma inimesteni, et nad suudaks selle sees toimetada ja kliente edasi teenindada. Ja kui nüüd vaadata kliendiga suheldes ja kliendi suhtluse poole pealt, mis olid väljakutsed või mis on väljakutsed täna on see, et ikkagi on mõned teemad, mida sul on keerukam üle veebi lahendada. Toon teile mõned näited. Tuludeklaratsioonide täitmise periood Eestis ja nüüd ka Leedus käimas. Ja kui tegemist on kliendiga, kes on aktiivne investeeringutes ja tuludeklaratsioonid võtavad rohkem aega ja privaatpankurid on nende jaoks tihtipeale selline hea toetus, kes aitab üle käia kõik need väärtpaberite ja nende dividendidega seotuvad kanded, et midagi ei jääks kahe silma vahele. Siis see on see, kus me täna tunnetame selgelt, et klient tahab murda füüsiliselt kontorisse ja teha selle teema ülevaate koha peal, et seda on üle veebi keerukas teha. Siis keerukamad tehingud ja keerukamad tooted on ikkagi sellised, kus me saame osade klientidega selle lahendada, aga osad kliendid ka ikkagi selgelt tahavad veenduda, et kas kõik teemad on läbi mõeldud, nii et sellised keerukamad tehingud samamoodi. Ja ühe aspekti ma tooksin veel juurde, et kuigi me oleme sellel perioodil privaatpangandusse uusi kliente sisse toonud, aga väljakutse on see, et kui sa ei ole inimesega füüsiliselt kohtunud, siis luua uut privaatpanganduse suhet on keerukam. Et see on äri, kus sul on vaja arusaamast, kes sinu üle laua istub ja kas tal on teadmised ja kas sa suudad teda nagu usaldada ja mis on need kokkulepped, mille alusel te hakkate toimetama ja teie koostöö edasi läheb. Et see on see, mida on keerukam, nii et kui nüüd ka see
olukord taastub, siis see uue kliendi värbamine on selgelt üks koht, kus soov on siis loomulikult ka austades 2+2 nõuet näiteks, aga et soov on kliendiga saada füüsiliselt kokku, et käia need teemad läbi. Olukord on siis liikunud selliselt, et ka meie hakkame vaikselt kontorisse tagasi liikuma aga selgelt siis see tähendab ikkagi seda, et me hoiame seda 2+2 distantsi, sest vaktsiini ei ole leiutatud, vähemalt minu teada veel hetkel mitte. Ja nakatumise oht on endiselt, ehk siis, et tekitada organisatsiooni sisse selline erinevate tiimide justkui nagu lahendus, et sul on siis tiim kollane ja tiim sinine ja nad käivad siis erinevatel aegadel kontoris, et hoida siis seda 2+2 nõuet ja et seda nakatumise ohtu hoida endiselt ja seda kontaktide arvu madalalt ja nakatumise ohtu samamoodi madalalt, et see on meie jaoks oluline. Ja mida see kriis on nagu näidanud, on see, et muutused käisid ilma selleta kogu aeg meie laualt ja kliendi suhtlusest läbi ja nüüd on see veelgi tugevamalt nagu läbi käinud ja mingid asjad nagu paika loksutanud, et mis siis tegelikult on võimalik teha üle distantsi. Ja ma arvan, et ta on isegi murdnud mõningaid müüte, et kui siiamaani on öeldud, et üle veebi või üle telefoni ei ole võimalik selliseid teemasid lahata, siis meil on olnud väga häid positiivseid näiteid, kus seda on võimalik olnud teha ja mitte ainult väikseid, vaid ka suuri asju ja otsuseid on kliendid langetanud. Ja nüüd tulles alguse juurde tagasi, et tahaksin rõhutada jah, siis veel kord nagu seda, et oluline läbi mõelda, mis informatsiooni teie kliendid täna janunevad. Et mis on nende jaoks oluline informatsioon ja mõelge läbi, kuidas seda kliendini viia. Kas see on webinar, kas see on e-kiri, kas see on kontakt siis üle Zoomi või telefoni, et kuidas seda infot viia. Mis on üks hea näide veel, et ei ole ka mingi probleem teha 3-poolseid kliendi kohtumisi ja seda on võimalik tõepoolest teha, kus siis kontakti ei helista sisse mitte ainult klient ja üks vastaspool, vaid võib-olla siis ka 2 klienti ja üks pangatöötaja või vastupidi. Et see on kõik tänases seisus nagu võimalik ja et kõik selleks, et teie klientidel oleks piisav informatsioon oma otsuste langetamiseks. Aga siin ma hetkel praegu teeksin väikse pausi, kuulaks, et kas on tulnud mõningaid küsimusi või kas teil on küsimusi? Suur tänu, Gunnar, siis Luminori panga kogemuse jagamise eest, et tõesti teil on selles mõttes eriti just privaatpangandus on nagu väga personaalne teenus ja selle üleviimine online kanalitesse, ma saan aru, et on väljakutse, aga samas on edukalt ka korda läinud. Vahepeal kõigile, kes kuulavad meid, küsimusi saab kirjutada webinariga siis chati või on täitsa olemas Q&A vorm ka, kuhu saab küsimusi esitada. Mina võib-olla lihtsalt küsin seda, et lihtsalt taustaks alguses, et kuna enamus sellistel ettevõtmistel meilel on väga selline personaalne kontakt, et kas te olite juba valmis või hakkasite vaikselt ka ette valmistama juba eelnevalt, et minna sellelt online kanalitele üle või siis ikkagi oli selline sunnitud olukord. Et lihtsalt osad ettevõtted on tegelikult, kellel on väga selline personaalne kliendisuhtlus mõelnud ju ka eelnevalt, et kuidas seda kliendisuhtlust võib-olla siis online kanalitele viia. Meie lähenemine on olnud selles, et me teeme mõlemat. Ehk siis tegelikult meil on olnud mõlemad asjad kogu aeg olemas. Füüsiline kontakt selgelt selleks, et oleks võimalik ette võtta suuremaid teemasid, käia nad otsast lõpuni
koos läbi, et need privaatpanganduse kliendikohtumised tihtipeale on pigem sellised pikemad, et nad ei ole sellised 30-minutilised sutsud, vaid pigem sellised 2-tunnised kohtumised. Just selle eesmärgiga, et käia üle mitu teemat, käia nad läbi otsast lõpuni ja siin veel üks oluline nagu aspekt, et ka ära lõpetada see teema. Mis iganes siis see otsus on, aga et sõlmida kokkuleppe, kuidas me lähme edasi. Ja teiselt poolelt tegelikult oleme me teinud ka kogu aeg sellist üle veebi või ka e-kirja teel informatsiooni edastamist, mida teevad väga paljud, et kas see on siis infokirja edastamine, kas see on mõni webinar, mida me oleme teinud ka enne eriolukorda klientidega. Et me oleme kasutanud ka seda, aga nüüd me olime sunnitud olukorras, kus kõik liikus üle veebi, kaasa arvatud need pikad arutelud, kohtumised ja teemade lõpetamised liikusid nagu üle. Nii et, ja nüüd on küsimus selles, et kuidas me lähme edasi, et soov kindlasti oleks minna edasi selliselt, et meil oleks võimalik teha ka füüsilisi kohtumisi. Ja nüüd on lihtsalt küsimus selles, et mis saab olema see tasakaal. Et kuhu see tasakaal suuremalt nagu osalt jääb, sest nagu ma mainisin ka juba, et uue kliendi värbamine ja pikemate teemade arutelu ka tulevikus suure tõenäosusega jääb füüsiliseks, et kui ma liigun natukene kaugemasse tulevikku, siis selle märkamatu panganduse puhul ma tooksin välja, et suure tõenäosusega sellised füüsilised kohtumised jäävadki ettevõtete poole pealt selliste suuremate tehingute läbirääkimiseks ja sõlmimiseks ja teiselt poolt siis eraisikute poole pealt privaatpanganduse eraisikute siis suuremate teemade investeeringute ülevaatamiseks. Et ma arvan, et järjest kõik muu pangandus liigub üha enam ja enam veebikontakti või digitaalsetesse lahendustesse. On mingid, küsin korra siis Luminori näitel, et kas teil on mingid põnevaid arendusi just selle digikontakti ja siis selle nähtamatu panganduse koha pealt, et midagi uut ja põnevat tulemas, et kas te saate võib-olla natukene avaldada, või üleüldse finantssektoris, et kõik on läinud kuidagi väga sellisele viipe või NSF või mis iganes tehnoloogiate peale, et kas see, kus maale see nagu välja jõuab, on ju, et mis põnevaid uudiseid selles valdkonnas on? Kuhu see lõpuks välja jõuab, on see, et igal kliendil on oma netipank. Mis see tähendab, on see, et kui Aare logib sisse netipanka ja Gunnar logib sisse netipanka, siis me näeme erinevaid asju, sellepärast et meie jaoks on erinevad asjad olulised. Või me käime mingites valikutes tihedamalt ja see kerkib ettepoole. Teine aspekt, mis see märkamatu pangandus tähendab, on ka see, et niipea, kui sa logid panka sisse, siis tegelikult on juba pangal sinu jaoks lahendused välja töötatud. Mis see tähendab, on see, et ettevõtetel on infot oma klientide kohta ja nad peavad seda loomulikult väga ettevaatlikult töötlema, et kliendi poolt oleks ka see luba nagu antud, aga klient saab sellest ise võita, et kui see ettevõte on tema info nagu läbi analüüsinud, siis selle põhjal on võimalik talle teha ka siis ka kohe ette arvutatud juba lahendusi. Mis panga mõttes võiks tähendada siis seda, et klient teab seda, et tal on võimalik võtta kohe nii suurtes summades seda lahendust või teist lahendust, pluss, et kui tal on näiteks huvi olnud investeeringute vastu, et siis ka need investeerimislahendused oleks talle siis kohe toodud ettepoole ja ka selgelt lihtsalt lahti seletatud, miks see võiks tema jaoks lisaväärtust nagu luua. Et ma arvan, et me jõuame lõpuks nagu sinna, et igal kliendil on oma netipank. Absoluutselt, just selline personaalne lähenemine, et sellest tuleb ka juttu meie järgmisel kolmapäevasel kohvihommikul, kus teie teenuste disainer Timo Suvi jagab siis seda kogemust, et kuidas ühelt poolt eristuda konkurentidest ja kuidas see kliendi kogemus siis luua. Et selle koha pealt väga põnevad teemad tulevad ka järgmine kolmapäeval lauda. Jätkuvalt, kellel on veel küsimusi, siis andke meile märku. Ma vahepeal võib-olla küsin
ma tean küll, et see on rohkem selline Tõnu teema, on ju, aga võib-olla siis Gunnar sinu arvamus ka, et kui me nüüd niimoodi vaikselt väljume kriisist, et kas ja kui suurelt see nii-öelda majandusolukord selles mõttes taastub, et me läheme sellise normaalse eluga edasi või juhtub ikkagi see, et väga paljud ettevõtted võib-olla hakkavadki kasutama rohkem kodukontoreid ja rohkem digitaalteenuseid ja kõike seda poolt. On ju. Natuke selline tuleviku ennustamine, et kui palju meid selline nii-öelda paarikuune karantiini olukord siis mõjutanud on? Ma alustan korraks suuremast pildist, et nii nagu ma ka alguses mainisin, et selgelt me sellel aastal näeme majanduse kahanemist, et kas see on siis nüüd kahekohaline number või on ta siis sinna kahekohalisel numbrile väga lähedal olev siis majanduslangus, mis mõjutab osasid sektoreid valusamalt kui teisi. Ja kui me oleme nüüd küll mitte kergelt, aga see 2 kuud toimetanud selliselt, et tegelikult on võimalik distantsilt asju teha, siis ma arvan, et nii mõnedki ettevõtted küsivad, aga milleks mulle seda kontorit siis vaja on? Ja kui suurt mulle vaja on? Et kas on ka, varasemalt on räägitud sellest vabast istumisest, et lauad ei ole personaalsed, vaid on vabad istumised, kus siis inimesed leiavad nagu kohad. Ma arvan, et nüüd astutakse võib-olla sealt ka samm nagu edasi, et kui palju sul tegelikult üldse seda pinda lauda on vaja, sest on ametipositsioone, kes suudavad teha oma tööd distantsilt. Jah, oluline on see, et läbi mõtestada, et mis on see distsipliin, kuidas tagada ikkagi see tulemuslikkus ja kõik see, et ma arvan, et selles on veel palju arenemisruumi. Aga see, et nüüd taastub täies mahus kontorisse tagasi tulek ja kõik jätkub samamoodi, siis seda ma ei usu. Et samamoodi ka meie enda ju tegelikult organisatsiooni sees Luminori poole pealt me enne kriisi juba mõtlesime selle peale, et kuidas meil on võimalik olla efektiivsem. Toon näite, et võib-olla ka Timo räägib sellest, et oleme võtnud kasutusele juba roboteid protsessidesse, kus tegelikult inimene peab tegema mingit ühte tegevust ja kontrollima mingit dokumentatsiooni või selle olemasolu 100 kordi. Ja tegelikult saab seda teha ka robot ja me liigume sellest edasi. Ja nüüd selles kriisiolukorras täpselt samamoodi me saame veel suuremat tõuke otsida neid kohti, kus me tegelikult saame olla efektiivsed ja teistpidi ka oleks see rumal seda mitte kasutada. Väga lahe. Vahepeal üks küsimus, ma ei tea, kas oskad selle vastata. Kas Luminoril on plaanis mingi hetk Google või Apple rahakotte ka toetada? Ehk siis Google Pay ja... Ja, et see on meil plaanis. Meil on hetkel mitmed arendused töös. Mainisin juba varasemalt meie süsteemi vahetusi, kus me tahame liikuda edasi selliselt, et need süsteemid, mis meil varasemalt on organisatsioonis sees, vahetada välja uute vastu, mis tegelikult annakski meile selle võimaluse, et kui on räägitud sellest, et pank on tulevikus üks hiiglaslik stepsel, et ka täna meie IT-süsteemide arendus toimib just selleks, et olla valmis olema see hiiglaslik stepsel, mille külge on võimalik sul siis järgmisel hetkel neid häid lahendusi, mis on turul juba välja töötatud endaga ühendama, mis loob lahendust nii sinu klientidele kui ka klientidele. Nii et see on selgelt töös, kahjuks hetkel mingit ajakava ma välja ja veksleid anda välja ei julge. Okei, super. Selles mõttes, et võib-olla tänasest webinarist, kui ma nüüd kokku võtan, siis 2 sellist punkti, et esimene punkt kõigile mõtlemises ongi see sama, et mis informatsioon sul on olemas, mida sa saad kliendile jagada, mis aitab sinu klienti, sest et tegelikult läbi sellise informatsiooni jagamise me ju tõstame usaldust meie enda vastu ja parendame seda kliendisuhet. Et see on üks pool ja teine pool
Mis on võib-olla vesi ka Foraspace'i veskil on see, et tõesti ei pea alati olema kohal ja kes on kaugemalt, et ei pea sõitma kontorisse igapäevaselt, vaid tegelikult saab arvatavasti jäävadki väga palju tegema kas kodukontorit või siis on võimalik see, et elukohaks on mõned võib-olla väiksemad linnad ja seal on väga hea kasutada siis koostöötamiskeskusi või vabakontorite pinda samamoodi. Et need kaks sellist mõtet tänasest vestlusest. Tundub, et rohkem meil täna küsimusi ei ole. Aitäh, Gunnar, sulle selle pool tunni eest, meiega siin kohvihommikul vestlemas. Ma jagan kiirelt ka ühte slaidi, kus on meie järgmised kolmapäeva esineja. Ehk siis Timo tuleb ja räägib meile teenuste disainist. Nii et võite juba endale järgmises kolmapäevaks väikse märke panna. Alustame jällegi 9.15 Luminori kohvihommikuga siin Foraspace'is ja kohtume siis järgmine kolmapäev. Suur tänu, Gunnar, sulle. Oli väga meeldiv ja ilusat tööpäeva jätku teile. Aitäh teile ja kõigile edu!